Si Akashvani Itanagar e, tatna kídarem asepe kumrík sudola ngoluk siyum ke Adi pebo em ilendung. Silo 2024 dítak Gallíng Pololok longe íying ute díkong e peboso nolu kerayalumpe Adi lutatlok tatpaye. Lubinasi Nakeng Pertin. Yameko alo dola Ireland country lo Prime Minister anipe dunga na Simon Harris me Prime Minister Narendra Modi kom aseng agom em polík do. Modi bí social media lo atkan done supak ke yameko Prime Minister dunga nasi India ke lang Ireland country anyi sok leko namem kom edí yape iboye emla pokan do. Delok rongem Modi kom edít ko ila yedín country anyi sok leko bosula yenam sim botte yape iboye emla pokan do. Mura Brunei amolo Overseas Deployment to Asia Country emla pebo inam lo India Coast Guard Pollution Control Vessel Samudra Paheredar ekom pílík dung. Defence Ministry lok pokan nampe buluk longe angum legap ena namsim bulu Marine Pollution Response, Maritime Search and Rescue delo Maritime Law Enforcement takam sim kenbo kabo sunam legape ena dung. Delok rongem 2022 dítak delo Raksha Mantri Rajnath Singh ke Cambodia lo India sok ASEAN country delok ke marine pollution lo ager ige penam pokan sunam takam em mubom dola ena to. Sok lekope ministry e pokan done buluk ena namsi India Coast Guard lok abít ASEAN country lo leko menam petom mang sok leko leko bulu India lok shipbuilding edíng nam delok ke Atmanirbhar Bharat pebo simkom lengkan sunam pe ena dung emla pokan do. 17 March longe delo Chennai Ramanathapuram district lok engo umla delok ke engo pesi koret ina íying anyi kol atel ami ko Sri Lanka Navy e umla patek menam lok ke íying kol konang ami em meden langkula silo Chennai lo pílík dungku. Umnam ami kídí dem India ke lang Sri Lanka amo risulo engo umgo nem umpala Jaffna Court lo bulum kebang dubom toku. Midum anyi melen kumanam delok akon e Indian among em dukbola inam legape dítak atel ko patek lo medope lutung. Delok rongem akon em kom polo akke ko dudope lulík to. Melen kunam kídí sim gíkana longe kínít kerape melen langkula Indian High Commission Authority lo bilík toku. Tatna kídar nolu lutat sip Akashvani Itanagar lok tatpadung. National Green Hydrogen Mission ara lo Research and Development Proposal bilík dí last longe em 12 April lope inam em 27 April telope government e iban botungku. Ministry of New and Renewable Energy lok pokan nampe iban bokunam longe sim bulu bojerung stakeholder lok rogu namem kapala iban tungku. National Green Hydrogen Mission sim gíkana dítak delok bísing polo delo 19,744 crore abal ko bilík la 2029-30 financial telope idope bilento. Research and Development Scheme sim government e edít ko ila yedín green hydrogen sim ibom la ekurang mekum ko gari gura takam lope ibom dope ilen botung. Delok rongem scheme sim bulu technology leko lekop dadi takam ainam legape green hydrogen sim kom bomyar dope mubom la igetung. Menam yannam agom pogo la public lok abal layuk la ina company Science City Group company lok midum angum ko ED e umtung. Umnam kídí sim Uttar Pradesh Police Station lo buluk teyo lo 250 FIR bilík namem kapala umtung. Buluk pokan nampe bulu public em yatgo la 800 to 1000 crore abal ko public lok layuk name itung. Social media lo poriko pe idol sekodí general election lo vote bila lakkeng lo inggela inako kaye din dem ko dem exam biko room lo amo maye emla biargo na agom si menam yannam agom ko emla National Testing Agency danlok pebeng agom em pokando. Sikena ayon delokke agom yang bulukke danlok bilen mang emla pokando. Deke legape sikena menam yannam agom lo menge sumape agike vote right em bidope pokando. Idola agi exam legap pori bomnam pori ating emkom ralnam rupe ribom sudope kom pokando. Apena vote bidí longe telo atiyang duk adir menam yannam kama dope mela melo Papum Pare District Administration e kangge ige pena takam em DC Office Conference Hall Yupia lo meeting ko duboto. Meeting delo bulu polling station takam lo buluk kabo ibo penam takam em pobo sudola control room, media monitoring control room, webcasting control room iliknam delokke legangko kado emmil menap kangge bopenam legang takam emkom airupe pobo suto. Sa tanna kedere siyum ke Adi lutad e debong.